Hello everyone, very good morning. Pini ke jo adapprang adapprang pen mir chetheklong ma hedi, ning kangsam he jo, kelang meso kali. Jo langtha. Anparke pini ke adapprang adapprang pen pe ri chechok laplo jo. Hem powder pe hai hedi. Mane pulo, pini ningkan kimi nanglelo mati di, amatsi pe ri chechok laplo. Chok thailo jo. Arni ta meso klanglo pini ke jo. Adapprang pen hedi, apar mir sitame chetheklong ma jo ning kangsam. La lonte nang langdun bom moi, non neli paklang pon ik thupo. O la lonte nonke nelitum dam bom o Chokihola an dunji pu. O Hemphu Mukrang mate o Ruptalin Karcho along, o Rani along chetong dunji pu, lasi dam bomlo jo. O ningso ta do lapen ke hem asor lapen ke rongsi jirpi atum pen hedi. O dun bomlo, la lonte nelitum pale ponlo, nanglitum kecheng pen joji tik an nang langdunpo pusi ning thelo. Oh, nonke nangle-etlo jo. Adim ke dak lo. Pare dak nangle-etlo, gari sut-etlo jo. Ta video ta bonai kang. Heloving heloving pen kevang. Asong kaprek kaprek pen kevang. Man pen kedo abangphu atum. Sorkari sorkaman. Basapi, charhepi. Ini chokong po di, ano. Pilo cho. Ha? Guguni. Angthun ke ho. Lalo, buti chohek lo pulo yo. Buti ta chopon lang pulo. Dak nangle-et pen. Ini hedi. Pulo puji ke. Oh, pulo la. Osomar atum aphan hedi yo. Guguni pachopon lang pulo. Dak hotel lang. O la lonte nelitum ladak sitame o nangchetongdun long apot ning charongpiklo lapen ke o hotel tame chopon-e junpon-etlo non abangke hedi nelitum hem chedam thupo pulo tangte nang langdun bom. Chobonai pulo amatsi kitum longlo jo. Chichi avelo yo. Anparke a-ok abangke hedi, grinder along ko-etlo, pare dak gormori, sanso, rosun tame mix dun laplo jo. Labangke chicken lo, pare non kobi jokon lang hedi. Mix etlo, ingti tame pi laplo jo. Kobi jokonpo. Labang kobi jokon thulo hedi. Anparke lapu abangke uplang pon bomlo hedi. Ke bonai tang-etlo jo, labangke ke boil avelo jo. Momo. Mene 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 lang pon lang ho. Oh, au ha po pu malo ladi. Kemen po dokdok lo, anparke. Au ha pusi pu malo. Anparke men-etlo jo, kecho thupo pu ya le hedi. Anparke nelitum non chopon thupo.